En los domingos de motos veníamos bajando a una velocidad prudente. Iba detrás de una Gladius 650. De mi parcero Mike Hons, la mejor Gladius del eje es simplemente hermosa, pero nos encontramos con un trancón horrible bajando hacia la Virginia. Queríamos adelantar a si estuviera en doble línea porque íbamos un poco de afán, pero nos encontramos este parcero de una Dominar 400 con su patica atrás. Mi socio le aceleraba para que dejara de estorbar, en idioma baike le estaba diciendo. Sin embargo no se daba cuenta, ya lo traía era como enojado. Hasta que lo pudo adelantar, pero por poco vemos un accidente porque se iba recostando a la mula. ¿Quién creen ustedes que tiene la culpa? Leo sus comentarios. Valencia 1020.